Apostle Maxwell Masakona, hanefha Kalahari Waterfront, Gusba a tshi khou roka, nda zwo sedza nga ese nda zwi vhona uri hai thi ḓo mudzimu nga ri vha khou ri hu na pre-party ya tshilala, hu na pre-party ya tshilala. Ri khou livhuwa nga maanḓa vhathu vhashu, ndi zwavhuḓi vha fhano. Vhaṅwe vha vhalambedzi vho itaho hoyu mushumo uri u konadzee vhathu vhashu ndi vha Standard Bank, ndi vhaṅwe vha vhalambedzi vhahulwane kha ri ḓo vha rwela zwanḓa. Vha Standard Bank khe vhaḽa vhaṅwe vha vhalambedzi ndi vha Murovhi Financial Services, na vhone ndi vhalambedzi vhahulwane vha hoyo mushumo khe vhaḽa. Ndi zwavhuḓi hezwo, a si yavho fhedzi na vha Assupol na vhone ndi vhalambedzi vha mushumo hoyu wa dzitshima, kha ri dzulele zwanḓa hezwo. Vhaṅwe vhalambedzi ri ḓo vha amba musi mushumo u tshi khou ya phanḓa, fhedziha kha hetshi tshifhinga vhathu vhashu ri khou ri ri sedze Dziṅwe khethekanyo dzine ra khou ṱuwa ngadzo heyi i wela kha dziṅwe ya dzikhethekanyo dzine ndi ya vhuṱhogwa nga maanḓa nga maanḓa ro sedza vunḓu ḽashu ḽa Limpopo ngauri ri tshi amba nga muzika wa reggae ndi muṅwe wa muzika une wa wanalesa nga maanḓa kha ḽino vunḓu ḽa Limpopo hune ha wanalesa vhaimbi vhanzhi vha vhasiki na vhabiki vhane vha tshi ita muzika u ya thetsheleswa na kha maṅwe mavunḓu. Zwino u ḓivhadza uri muwini ndi nnyi kha heyi khethekanyo, kha ri ṱanganedze muhashi wa mbekanyamushumo ya Mutsindo wa Reggae kha Phalaphala FM ndi Blue Monkey. Ha khou tshimbila a yeṱhe, u khou tshimbila na vhone vhane ne ḓorobo washu fhano kha masipala wa Thulamela ne ḓorobo ee vho a tho ngo zwi ḓivha Sara Rambuḓa. Kha ri dzulele zwanḓa. Lokovhela kana ri to ya Jamaica once thiri hangeni kha ḽa Jamaica ri namba ra ri greetings in the name of His Imperial Majesty Haile Selassie Jah. One love, one love. Vha ndi ndoṱhe na vhumeyara hafha i na vho mbuya ndi khou shuma ngei na masipala ndi zwi pfesesa uri na vhone vhane vho ḓi tou poso vhumeyara a thi wani ya i wane ndo vhuya vhone wa vhakoma hu na zevezeve ḽo ri yangeini thavhani dzi swa nga maanḓa a vha thuse khagala ndi zwone a dzi swi. Ndi amba tshioro muri mudala muliwa nga mahosi a dzi swi ngei thavhani. Itei thavhani hu dzula hu tshi duba vhutsi. A ndi khou amba vhutsi hovho ndo ngauri mahosi ndi vhathu vha zwiotsho. A ndi khou amba vhutsi hovho, ndi khou amba vhutsi ha matanda. Yo. Hey. Vhanangiwa vhavho vha sa dahiho khevha. Vhanangiwa vha best reggae song. FM Tshivenda Music Awards. Vhanangiwa khevha. Best Reggae Song. Humbulani Ramagwesha. Vhutshilo hanga ho dzumbama. Rofhiwa Netwadzi. Ni kha ḓi nkhumbula na Ras Canley. Love and Hate. Rasta Bathu. A thi holi sa vhoiwe. Dr. Colbert Mukwevho. Ri a ḓikona. Phalaphala FM Tshivenda Music Awards. Ho wina nnyi hafha na? Eh? Upfi Bob Marley. Rumera a vha ri sedzela na muini washu hafha ndi nnyi? Best reggae song. Muwini washu ndi vho Dr. Colbert Mukwevho. Ndi madekwana vhathu vhoṱhe. Nṋe ndi pfi Lufuno Mukwevho, ndo ḓo ṱanganedza tshiphuga hetshinoni tsha Best Reggae under vho dokotela. Ri khou livhuwa support ye vhe na ri fha yone u bva tshe ra thome zwithu zwa muzika, u bva tshe zwa bva haningei kha mukalaha from Thrilling Artist ni tshi khou ri sapota. Zwi amba zwithu zwinzhi hezwi, vha Phalaphala na vhathu vhoṱhe vha hayani. Ri a livhuwa. Ndaa. Ri khou livhuwa vha ḓo vha humbula ḓuvha ḽo tsha zwavhuḓi nga musumbuluwo vhuima bisi naho vhathu ni tshi vho vha vhe vhanzhi na thango vhuya nda vha vhona. Ndo vhona ene a yeṱhe ndi vho Dokotela Colbert Mukwevho. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa nga maanḓa. A ri ḓo vhonela zwanḓa vho no winaho u swika zwino. Ri khou zwi ḓivha zwa uri hu na mbilu dzine dza kha ḓi divhitha tshoṱhe. Vha soko ri kana na nṋe ndi ḓo wela nga ngomu. Fhedzi hai dzi khethekanyo dzine dza ra amba ngadzo best song of the year and artist of the year dzo vala. Zwino vha songo tshi vhuya vha dovha votha ngauri dzo no vala zwa zwino. Hu na muzika khoyu wa ano maḓuvha wa vhaswa vha ano maḓuvha u pfi amapiano. Vha khou ḓivha uri ḓivhadza vhawini kana muwini kha khethekanyo yeneyo. Ri na muhashi wa mbekanyamushumo ya dzi Aurowa u pfi DJ. A vha mandela zwanḓa tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. Hezwo zwanḓa, I am not satisfied. Kumla zwanḓa, ai. Zwiṅwe 40. Kezo, ndo livhuwa nga maanḓa. Mia ngawe. Mia ngawe. Vha gai? Vha gai? Ha vha all night we. Thi riṋe ri fhano. Vhabebi vha all night. Vhathu vho takala musi. Kezo, nṋe ndo ḓisa khethekanyo ya best amapiano song. Kha ri nambe ri sedze vhanangiwa. Phalaphala FM Tshivenda Music Awards. Vhanangiwa khevha. Best Amapiano Song, The Capable Boys, Casablanca Remix, Giva Givero featuring Kaba, Wine So, Tina, Otosafa, Guspa, Malautano, JR Player, Murray. Phalaphala FM Tshivenda Music Awards. Ya, hafha dzi khou vhuya. A dzi khou vhuya fha. Hei, ri tshi dzedza ri maḓikiṱani ri vha ri khou dzhaiva nga nnyi? U nga wina nnyi? Hu pfi nnyi? Guzba. Eish. Yes, yes. Okay. Best amapiano song i khou ya kha JR Player Murei. He Mthava Murei. JR Player. Ri khou livhuwa he Mthanga Murei. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Vha kha ḓi ḓiphina thi ri haya madekwana kha Tshivenda Music Awards. Vha songo hangwa vha ḓo ri lavhelesa thwi kha SABC Plus, vha ḓo ḓi vhona hanefhaḽa kha television. Zwino vhaṅwe vhane vha vha hone madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi ndi SABC board member Vho AC Makhwenya. Vha hone, vha hone, vha hone. Vha khou zwi vhona uri huna vhaḓivhalea vhanzhi kha hoyu mushumo. Ndi mushumo wa ndeme nga maanḓa. Zwashu zwi ri ita vhathu. Hashtag Tshima 2024, hashtag muzika u ṱanganya lushaka. Zwino vha ḓo zwi humbula vhathetshelesi vha Phalaphala FM na vhathu vhoṱhe vha re afha uri mafhungo a vhurendi ndi mafhungo a ndeme. Mulovha na mba mulovha na mba mulovha ulai vhaaluwa vha tshi dzula vha tshi ita zwirendo vha tshi khou itela vhaswa. Na murafho wa ṋamusi a u khou vhuya wa zwi litsha na khathihi. Vhaṅwe vha khou ḓisa na nga dzinzhimbo, vha ḓo zwi vhona uri ndi zwa ndeme tshoṱhe, ndi zwavhuḓi uri ḓivhadza kha khethekanyo hedzo. Ri na muhashi wa mbekanyamushumo ya tshiko tsha mafhungo nḓivho na vhuṱali u pfi Lupenyo Rotlas Nelwamondo ha yeṱhe u khou tshimbila na murangaphanḓa wa kale wa SABC Limpopo Vho Freddy Sadiki. A ri vha vhonele zwanḓa. Ndi madekwana, ndi madekwana. Ndi na muṅwe muthu hafha upfi habe izwi dzina ḽa upfi Lupenyo ḽi bva ngafhi? Ḽi bva kha muṋe wa muṋe wanga, vho Thovhele vho ṋewa muthu vho Lupenyo. Vha nga vho vha tshi dina nga maanḓa vha tshi tou pfi Lupenyo. Ndi ngazwo na nṋe kha mbekanyamushumo ya tshiko ndi tshi dina nga maanḓa ndi tshi vhudzisa mbudziso dzo no konḓa. Habe Lupenyo lu nga vha lu tshi tshimbila na nḓadzi, a ri nga rwiwi nga nḓadzi hanefha. Ndi vhone vho lailayo vhone vhaṋe. Ṋamusi ri ḓo vha ḓivhadza khethekanyo ya vhurendi. Phalaphala FM Tshivenda Music Awards. Vhanangiwa khevha Best Poetry Song Mudogwa Zwakale Papathile Venda ḽa Mulovha Situbi the Poet Lugisani Mbingano Venda Boy Poet Mueletshedzi Masimbe Tshigidi. Phalaphala FM Tshivenda Music Awards. Lusese ndi madekwana. Ndi khou dovha. Lusese ndi madekwana. Oh, lusese ndi lushaka tiri. Ndi khou dovha. Lusese ndi madekwana. Hey. Mushabi. Ho vhifha. Tsime ro i vhona. Nṋe ndi khou vhona ho naka. Muwini wa vhurendi khoyu Papathile Venḓa ḽa Mulovha. Ndi nṋe wa mundalamo, ndi nṋe wa vhandalamo, ndi tshi tshena vhe singo singo. Ai! Vhanya vhulungu vhutete vhuno lunzedzwa nga ri na nzhele sina nzhele tshiphaladza. Ndi ya mutshila wa mbudzi mutumbu ndi aḽa ndi ṋama. Ai! Ai, ai, ai! Ndi duka duka ḽa takalani na mphiseni ya manda wa mundalamo. Ndi muvenḓa ndo bikwa na ifhefhela vhibva nṋe nda sala ngombodoni ndi tshi kovholoma. Ndo mela nda ṱuṱuwa miedzini ya tshilungo mathiji mphaphuli. Maṋini ndo tamba one ndi tshi wela nga maṱaṱeni. Hapheko ndi vhudzisa vhatukana vhasidzanyana vha ya nḓivha. Ndi tshi wela didi ḽa vhone ndi thumi songo tola tshilombo ndi thambu bana. Mulenzhe wa Piti Boy! Ndo rengenyela thai vho thoma mangala. Thai muye mulandela muya we tshifhola. Ai! Pembelani vhandalamu pembelani. Ndi khou livhuwesa nga maanḓa, ndi khou livhuwesa heinoni i khou ya kha mme anga Takalani, mufumakadzi wa vhaṋe. Ndi tshi ri vho beba Zhinda, vho beba Tshizhiriba, ṋamusi khezwi. Ndi khou livhuwesa, ndi khou livhuwesa Phalaphala FM, Tshivenḓa Music Awards. Ndi khou livhuwesa na vho dzhadzhaho vha vhona zwo fanela uri ndi vhuye na heyi award. Kha vhoṱhe vhe nda vha ndo nominatiwa navho, Muḓogwa Princess wa renda ṅwana wa hashu, Situbi the Poet ni a renda ni a konesa, Venḓa Boy Poet ni a renda ni a konesa, Masimbe ni a renda ni a konesa. Hezwi ndi zwashu roṱhe. Ndi khou livhuwesa nga maanḓesa. Thank you so much. Kha ri ḓo dovha ri rwele zwanḓa Papathile kha u wana tshiphuga hetshi. Mafhungo a takadzaho nga Papathile ndi a uri a si kale kale a khou bva u wana tshiphuga tsha Satma Award kha yenedzi khethekanyo yo raliho. Zwino zwi to amba uri vhurendi vhu khou aluwa, nahone ndi nga murahu ha musi Tshivenḓa Music Awards ro fhiwa ndo tendelana na nṋe musi ri tshi rwela ṱari mushumo hoyu murahu hangei, vho ḓa vha lila vharendi vha ri ra ri khou humbela uri na riṋe ri dzhenisiwe na avha vhoramuzika ngauri zwine ra khou ita zwone ri khou ita dziṱhanganelo navho ra ita mushumo wavhuḓi. Zwino khezwi ṋamusi ri na Papathile, vhurendi vhu khou aluwa. Kha ri ḓo dovha ri zwi rwele zwanḓa hezwo. khou dzhena kha tshiteṅwa tshine ri ḓo vha ri tshi khou elelwa vhe vha ri sia vhe vha ri sia miṅwahani yo fhiraho kha nḓowetshumo heyi ya vhumvumvusi. Ri ḓo elelwa mishumo yavho, ri ḓo elelwa vhuṋambi he vha ri siela hone. Vho kanda vho sia vhukando ha ṋayo vhu sa ḓo vhuya ha thuthea na khathihi, naho vha si tsheho fhano shangoni ri a vha elelwa. Nga nga u ḓiṱukufhadza ro vha ri tshi ḓo humbela uri ri takuwe ri ime nga milenzhe musi ri tshi khou elelwa vhathu vho ri siaho, vhasiki vha mvumvusi vho fhambanaho kha miṅwaha mivhili yo fhiraho. Nga madzina vha ḓo a thetshelesa musi a tshi vhaliwa nga nḓila i tevhelaho. Hu na vhe vha ri sia fhano shangoni, Vho Thendo Kwinda, Vho Thabelo Mashika Mutshinyani, Vho Ali K, Vho Roslet Mufamaḓi, Vho JK Mathoho, Vho Ndivhuwo Munyai, Vho Ramsi Rampfumedzi, Vho Semi Adredmond Khwashaba khathihi na vhabishopho Vho RC Madzinge. Mimuya yavho i eḓele nga mulalo. Ro livhuwa vhathu vha nga dzula. Morena. Last time, say, oh, Everybody in the house. Everybody we say for the last time. For the last time we go. Ndi masipala Rofhiwa Manyaga. Kha ri dovhe hafhu ri mu fhelekedze nga zwanḓa. Zwa zwino ri khou dzhena kha khethekanyo ya best duo kana group. Kha ri ṱanganedze muhashi wa Vhanḓilani Tanga Mbedzi na MEC wa muhasho wa mveledziso ya ikonomi, mupo na vhuendela mashango Vho Tshiṱereke Matibe. Ndi madekwana. Ndi madekwana. Hey, vuwa! Kha ri vuwe, kha ri vuwe, kha ri vuwe. A si tshone tshifhinga tsho eḓela hetshinoni a thi ri. Zwino zwo luga hezwo. Zwino Vho Matibe sa izwi vho lokovhela ri tshi ḓo vha ri tshi khou tea uri ri yo navha vho hanefho no navhiwa hone. Ndi amba hafhanoni hune vhaṅwe vha ita vha tshi vhushela mavhendreni. Vho Matibe kha kuvalele hu khou vala nga 12 ya vhusiku. Ene uya surana. A hu ngo vhuya mufanela. Ha thi ri ndi ḓo thetshelana. O to rumiwa nga vhaṅwe. Vho Matibe vha ḓo ngwanela vhune ha nga mpfanela. Nṋe ndo ita mbudzisa vhathu zwino arali a songo ḓisa mafhungo awe ha tshifhinga tsho mu fhira. Hai, ḽo pfala vho Matibe, fhedziha kha ri ite zwe ra ḓela zwone. Riṋe ro vha ḓisela khethekanyo ya Best Group or Duo. Khevha. Khevha vha nangiwa. Casablanca Vhavenḓa Cultural Group Zwonaka Adziambei Band Mihwalo Malwela Venḓa vha ralo Phalaphala FM Tshivenḓa Music Awards. A ri vhone hafha zwino hevha ndi vho shumaho vha vha kha tshigwada thiri Dzi ḓo vhuya badi. Vha khou pfa unga unga wina nnyi? Au vhathu kha ri vhone. Best group or duo ndi Manuela Bvanda Vharalo. Vhaswa vha ralo wea, vha ralo wea, o vha ralo we. Ro ṱangana ri a pengisana, ri a tshutshudzana, zwo ralo we. Ndi khou livhuwa nga maanḓa my twin brother a tho ngo ḓa naye ane a vha Bradivo the DJ, my producer, producer ya Malwela Venḓa. Ndi ri sa Malwela Venḓa ri khou livhuwa nga maanḓa Tshima, zwine vha khou zwi ita zwi ri ita vhathu. Ndi khou livhuwa vhatikedzi vhoṱhe vha Malwela Venḓa. Ndi khou livhuwa, ndi ri ndi ya vheiwe inoni. Danki. U bva kha Malwela Venḓa u ya kha kha ḽilwela Venḓa, ngori hai na nṋe ndi ḽilwela Venḓa. Ri khou vhululedza, ri khou vhululedza, ri khou vhululedza nga maanḓa. Ya. Na Kha ri- kha ri ḓo vha rwela zwanḓa. Na ḓa na lela mani. Hei, ha nṋe ndi na vhuthada hafha zwo. Vha ḓi- na vha- vha ḓivha u shuma na vhafumakadzi zwi a vhavha. Habe ri khou sokou shuma u dzhuwisha ri sa fhedzi zwino. Nṋe ndo no neta hezwi. Zwi khou ni doba. Hei, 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 hei. Hai, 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 hezwi ndi zwiṅwevho hezwi. Fhedzi ri khou zwi livhuwa nga maanḓa hezwo vhathu vhashu. Zwashu zwi ri ita vhathu. Ri tshi khou bvela phanḓa na mushumo wa Tshivenḓa Music Awards une u khou hashiwa thwi kha SABC Plus. Zwi amba zwa uri vhathu vhoṱhe vha re henefho hune vha nga vha hone vha a kona u ṱalela hoyu mushumo vha ḓiphina nga maanḓa ngawo. A thi ri zwino ri khou bva kha iyi category ya best duo or group. Hu na iṅwe i no nga yone. Ndi hafha hune vhoramuzika vha thathedzana luimbo, vha thathedzana luimbo u swika lu tshi bikiwa lwa vhuya lwa vhibva lwa vhidziwa best collaboration. Heyi best collaboration ine ra khou amba nga hayo, kha ri mbo ḓi namba ri ṱanganedze muhashi wa zwa mitambo kha Phalaphala FM, Elsie Malada, ha eṱhe u na vhaṅwe vha vhalambedzi vhashu, havha ndi vha Ashupol. Kha ri vha vhandele zwanḓa vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa vho nakela. Ah, vhathu vho naka vhathu nga maanḓa, nga maanḓesa. Khou vha lumelisa vhathetshelesi vha Phalaphala FM. Ndi madekwana. Hu khou thoma u ḓifha kana? Red carpet yo tou ḓa yani vho. Vhathu vha tonga vho ngo takala musi a tho ngo ḓo amba zwa mitambo ṋamusi, mara kani ndi ndi dzi ḓise dzimvelelo kani. Ri ḓo zwi vhona nga murahu. Ndi na vha Ashupol hafhanoni vho Olga. Zwavhuḓi vhuḓi Ashupol i shuma ita mini? Vhathetshelesi vha Phalaphala FM, ri nga vha ro duma ngauri ri a vhulunga vhathu vho fhira shangoni na musi a tshi khou ḓo ṱalutshedza zwethu nga tshikhuwa ri zwi amba uri in case you die. A si zwone, a ri iti zwone fhedzi. Kha Assupol ri a kona u thusa vhathu vha tshi vhulunga masheleni, hu si vhathu fhedzi. Nda khou lingedza u ṱalutshedza ḽeḽo. Na musi vhathu vha tshi khou yo rithayara ri a kona u vha thusa uri vha kone u vhulunga tshelede, vha kone u bvela phanḓa vha tshile vhutshilo vha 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 khou vhutshila musi vha kha ḓi tshila. Ndi zwiṅwe zwa zwine zwine ra nga vha thusa ngazwo riṋe vha Assupol. Khou livhuwa. Hu khou ambiwa nga dzi insurance na dzi milimili, zwi amba uri Volga ndi a kona u ita ndindakhombo ya ya pfhi ḽanga uri izwi ndi si tsha shuma vho ndi ḓi wana zwiṱukuṱuku. Hai Elsie, kha ri ndi mu vhudze zwine riṋe ra nga kona u mu thusa ngazwo. A nga ita ndindakhombo ya uri arali o ṱangana na khombo a holafhala a bofufhala ri nga kona u mu thusa. Khou livhuwa. Ri ḓo fhedzisa nga ḽo nga ḽa murahu ngori nṋe ndi khou ṱoḓa ya ndindakhombo ya ipfhi, fhedziha kha ri ambe zwe ra ḓela zwone. Vhanangiwa vhavho vha best collaboration song ndi havhanoni. Phalaphala FM Tshivenda Music Awards. Vhanangiwa khevha. Best Collaboration Song Nemaru DJ featuring Claude wa Tshilidzi, Raymond featuring Chris Bang Aninalo, Vhatondi featuring Romeo the Great White, Uwa Vhadzimu, DJ Davik featuring Jeninka Ni Songo Mbaisa, Newi featuring Minister Lufuno Livhuwani Yehova. Phalaphala FM Tshivenda Music Awards. Hey, nda khou ndi ḓo wana khamusi u khou amba upfhi hu na iṅwe yo no wina league. Fhedziha muwini washu ndi Vhatondi and Romeo the Great White. Ndi kale ri matandweni mafunoni, ndi kale nṋe ro ṱavhiwa dzimbelo nga pfumo. Ai, nda laṱa tshovha, e na ḓa sa muruṅwa baby a nhovha. A ngo ndingeila, kha ḓo vhona zwino ndi vho penyelela. Nṋe vhanna ndi matandweni. Yo, I finally. Ndi kale ri sa khou i wana nthu. So I'd like to thank my ancestors, my God, dzi fene dzanga vho konḓelelaho na musi ri sa khou wina. Finally, ri khou wina khezwi. Mbandeleni zwanḓa. Ndi khou livhuwa nga maanḓa Phalaphala FM yo kona u ganedza zwo nakaho ngo rali. Finally, I wore a suit today. Ndo nga ndo zwi ḓivha uri ndi khou ḓo wina. So thank you so much people. A ri keep no support muzika wa Venḓa. Ndi khou livhuwa nga maanḓa. Ndo ri ndaa. Kha ri ḓo rwela hoyu ramuzika Vhatondi zwanḓa vhathu vha hashu. Ndi zwavhuḓi hezwi ri afha kha hoyu mushumo i a ri sokou vha vhaṱaleli fhedzi a zwone kana vhathu vho naka nga maanḓa. Zwino ai he vhana ai ha ndi nga si ḓe, ndi nga si ḓe muraḓo wa bodo. Ndo to ri ndi ḓe afha kha ndi ḓe, ei hembe i khou vha fanela kha, kha vha ḓo to takwa, ndi ramuzika wa kale na kale, kha vha takwe vha to ima vhathu vha vha vhone. Hupfi ndi vha fhirisele, kha vha sedze vhathu hangei. Muṋe wa hembe uri ndi vha fhe mulaedza wo ri hupfi i songo rwa 12 hembe i sathu vhuya. Zwino vhathu vho dzulaho hafha ro ḓa kha mushumo wavhuḓi nga maanḓa wa u avhela vho ramuzika vhashu vha hayani. Ri khou zwi tikedza hezwi roṱhe, athere ri khou zwi tikedza. Ri na vhaṅwe vha vhathu vhane vha ṱuṱuwedza tshitshavha ngei nnḓa hafha kha community, ndi vho Ernest Magoda khe vha nga fha tsini vha tshimbila badi na mishumo minzhi. Oyu mushumo u khou vha farani namusi vho Magoda? A mushumo ndi muhulwane nga maanḓa. Ri khou livhuwa Mudzimu, ri khou livhuwa Phalaphala FM na vhurangaphanḓa Phalaphala FM na vhathu vhoṱhe vho ḓo tikedza. Ri khou ri ri a livhuwa, ni khou ri ita vhathu muzika wa Tshivenḓa phanḓa. Vhasiki vhashu vha muzika wa Tshivenḓa na vhalidzi vha muzika wa Tshivenḓa ri ri kha vha ye phanḓa, kha vha takusiwe vha ye phanḓa na muzika wa Tshivenḓa. Ri khou livhuwa. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Ri kha mushumo wavhuḓisa ṋamusi, ri na vhathu vho nakelelaho vho khaladzi u khou tou ita bulo ḽa tshepisi ngoho ngoho dzi awadini. Vhathu a ni vhoni na mishumo ya maimo man. Ndi society ni hafha na. Yer man. He Masimba. Do renda dzi tshima second tharu ri kone ya kha close. Vhavenḓa we. Na ngoho tsetsevhe dzo gidima. Tsha vha tshima, tshisima tsha shanduka tshima. Tshima ya bvisa maḓi, maḓi a bvisa dakalo. Vhavenḓa wee, takalani ya Vhavenḓa ngauri tshililo tshavho tsho pfala. Na ngoho ndi ngoho ya Mudzimu i bva dziṅweni, wa dziṅwa ṋembaḓo, wa dziṅwa ṋembaḓo, wa dziṅwa ṋembaḓo. Zwa zwino roṱhe kha ri sedze stagini ri khou mvumvusiwa nga ramuzika o no winaho tshiphuga Close. Two. One, two. Ah, ndi madekwana ndi khou ḓo imba luimbo lu no pfi tshanduko tshanduko i ḓo ḓa let's hit. Vhutshilo ndi lwendo, ri tsa ri tshi gonya, zwinyamisi zwo ḓala, na mathada ha lingani. Vhutshilo ndi lwendo we, ri guda ri tshi dovha, na vhuṱali ri ḓo ṋewa nga ene muṋe washu. Inani ngeno ndine Mudzimu muhumbulo tshisepe itshi ya ḓura, ndi ri tshanduko i ḓo ḓa, tshanduko i ḓo ḓa. Ae, ndi zwi vhoni, tshanduko i ḓo ḓa. Farisani ni songo neta, tshanduko i ḓo ḓa. Ae, awelele, tshanduko i ḓo ḓa. Ndi ri Ramakole vha khou zwi vhona, tshanduko i ḓo ḓa. Ae, awelele, tshanduko i ḓo ḓa. Farisani ni songo nyama, tshanduko i ḓo ḓa. Ae, awelele, tshanduko i ḓo ḓa. Vhutshilo ndi lwendo, ri tsa ri tshi gonya, zwinyamisi zwo ḓala, na mathada ha lingani. Vhutshilo ndi lwendo we, ri guda ri tshi dovha, na vhuṱali ri ḓo ṋewa nga ene muṋe washu. Nani ngeno ndini Mudzimu muhumbulo tshisafheli tshi ya ṱuwa, ndi ri tshanduko i ḓo ḓa, tshanduko i ḓo ḓa. Ae, ni zwi vhoni, tshanduko i ḓo ḓa. Ndi ri farisani ni songo nyama, tshanduko i ḓo ḓa. Ae, awelele, tshanduko i ḓo ḓa. Ndi ri Ramakole vha khou zwi vhona, tshanduko i ḓo ḓa. Ae, awelele, tshanduko i ḓo ḓa. Farisani ni songo nyama, tshanduko i ḓo ḓa. Ae, awelele, tshanduko i ḓo ḓa. Evo, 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 evo. Ay, yelele, yelele. Uwelele, wele, wele. Ay, yelele, yelele. Uwelele, wele, wele. Luka ba ya neta. Na ba manda ba ya wa we. Ay, ndi zwa ḽifhasi. Zwi tshimbila nga u tou ri, eh. Wele, wele, wele. Wele, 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 wele. Ay, yele, wele, wele. i ḓo ḓa. Ndi zwavhuḓi hezwi u bva kha Ramuzika Clothes. Muthu o winaho award na musi a tshi vho performa u a mu vhona zwone kani? Vho mu vhona uri hai zwa Clothes zwo zwo no vha zwiṅwe ne. Zwi to takadza hezwi ngauri zwino ndi ramuzika washu o no winaho tshiphuga. Vhathu vhashu halala dzitshima 2024 halala. Zwa zwino kha ri dzhene kha iṅwe ya dzikhethekanyo dza ndeme. Ndi iṅwe ya dzikhethekanyo khulwane heyi vhathu vhashu, ndi Best Male. Best Male ya Tshivenḓa Music Awards 2024 i khou ṱuwa nga nḓila i tevhelaho. Ri khou vhidza muhashi wa mbekanyamushumo ya Mulakhulu na mbekanyamushumo ya Vhanḓilani nga Mugivhela, ndi mukwei wa maḓirumbasi G Voice. Ha khou tshimbila a eṱhe, u khou tshimbila na ṋeḓorobo wa tshiṱiriki tsha Vhembe vhone vhaṋe ndi Vho Frida Nkondo. Kha ri ḓo vha rwela zwanḓa vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. O no swika a eṱhe. Ndi tshimbila ndi ndoṱhe, ndi madekwana. Ndi madekwana. A ni soko vhidziwa uri ni ḓe ni ṋee tshiphuga tsha khethekanyo heinoni ya u vha best male. Na mafhungo o shavhedza mushavhi kuambarele ku amba uri hoyu o ḓo pfufha muthu ane ndi ya zwi khou tshimbila nga nḓila. Okay. G Voice mukwa maḓurumbasi ndi bva dzimaule ra dzivhisa hone vha dzivhisa kanga u tshela mabila nga tshilimo. Vhakale vha tshi ndi ḽa vho muthu a thongo thongwa mbudzi na kholomo. Ḽo no vha ḽa vho ra tshibvumo vhili ndi tshibvumo tsha mpfara kule mutumbu bako ḽa tsha vhaḓinḓa vho matenda i bodoni. Ya sevhedzwa bali ya ṱhangasi. Ndi vha rambuḓa vha tshiloko murwa phuphu wa shango. Tshoruwa tsha kotamela boko ḽa tsha vhaḓinḓa ri sifhuma tshi vhuya mukombini muṱavhanani ya wana tshikosi yo ḓionela. Na ngoho ndi ḽiḓulu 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 ḽiḓulu. Ndi ḽulwane ḽa ra tshinyiwa. Ḓulu wa dzikhomora vha inga mutupo sa ḽi makwanda maganya ḽidzebe wa gonya wa ganyulwa ndi kwangwa zulu kwangwa zulu. Wa wa go ndi ene wa mulenzhe wa penga tshanḓani femfem. Ndi khombo fhira kanda ḽa muomva. Ndi ngazwo ndi khou ḓo vha ḓivhadzela muwini wa khethekanyo heinoni ine ndi Best Male Artist of the Year hune vha nangiwa Khevha. Phalaphala FM Tshivenḓa Music Awards. Vhanangiwa Khevha. Best Male Artist Rastabathu, Papa Thile, Lweine Tshivhale, Guzba Banana, DJ Davik. Phalaphala FM Tshivenḓa Music Awards. Kha vha ri ndi zwi ambe ndi sa timatimi uri khethekanyo heino yo oma te sa tombo ḽa maḓini. Thi ngo ri sa phoseḽini maḓuwa, ndo ri sa tombo ḽa maḓini. Muwini kha heno khethekanyo ya Best Male Artist of the Year ndi Guzba Banana. Hey, uya ṱangana ndi tshi gonya kha stage atu hey kura turn off kwa mara full band vha na tshiṱupi hey upfi u khou lwala vho mu ḓela na tshipedi mara kukhoti hey kura nga zwikete zwa vho John Bulgate ndi hone ndo lenda ndi hone ndo rotha u ḓo to nanga kha yo bikana yo gotsha a songo tshuwa zwezwi no ḓo mu bolta o fara malungu o fara magota they say goose but you wanna party a si wa maṱanga ndi wa mpaine ndo sia page ndo sia ṱari ḓo vha dzhenti a ri ndi pange kha ḓo ri du ey u ya ṱangana ndi tshi gonya kha stage atu ey kura turn off kwa mara full band vha na tshiṱupi Nda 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 nda. A thi ḓivhi ndi ri mini mara heyi ndi award yanga yo thoma ende a thi thu vhuya nda wina huṅwe fhethu ndi lwo thoma but ndo livhuwa vhathu vhoṱhe vhane vha nsapota hu tshi pfi Guzba khou ḓa vhathu vha ḓa vha badela dzithikhithi nda performa nda imba roṱhe vha nsapota. I love you so much. This is your box, but now Mr. B ane ane ane, aka the Gomez. I say Guzba. Guzba Banana ndi baba kha ri mu fhululedze, kha ri mu fhululedze. Zwino hafha rine sa vhafumakadzi ri fhambana nga maanḓa na havha vha tshinnani ngori wa munna a sa wina hei Wa sinyuwa mani a sinyuwa ndo vhona muṅwe iṅwe thimu yawe songo wina ḽiṅwe ḓuvha a to kwatula na thelevishini kha luvhondo a i kwashekanya. Zwino sorry, hupfi hu vhona muṅwe a songo ita mini? Hupfi muṅwe a songo itani? Thimu yawe i songo wina. Thimu yawe i songo wina. Ee. Hu songo wina Pirates. Ngori a i ḓivha. Pirates yo ḽiwa nga mageza mini mini. Ra wana vhathu vha khou kwatukanya na dzi thelevishini kha luvhondo. Zwino riṋe vhafumakadzi Terry, arali ra sa wina, ndi ye ya kha hoyo o winaho nda ri hai ndi khou ni fhululedza. Ra kuvhatedzana ra lila. Nṋe ndi tshi khou lila uri thi ngo wina, uḽa a tshi khou lila uri o wina. Ri iteisa zwezwo sa vhafumakadzi. Ri khou livhuwa vhathu vha Kaizer Chiefs. Riṋe vhathu vha dzi trophy. Dzine na khou tou ḓivhaḓela. Terry bani mafhungoni a vhathu. O ri ḓivhadza khethekanyo ine khou tevhela best female. Ri na news editor wa Phalaphala FM ndi Tshedza Mukwevho. Ha yeṱhe hafha u khou ḓa na vho Poppy u bva Standard Bank ngauri heyi khethekanyo Terry yo to lambedzwa. Vha khou zwi vhona uri zwiimiswa zwinzhi zwi na ndavha na Phalaphala FM. Kha ri vha ṱanganedze vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa uri ḓivhadze khethekanyo ya best female of the year. Kha ri vha rwele zwanḓa. Vho metshisa vhathu vha hone. Chima 2024 ayeye. Ayeye Chima 2024 ayeye. Aye iphosho inoni ayikho itayi. Abiwe. Ndi zwa mini mara? Ayeye Chima 2024 ayeye. Ndo livhuwa. Ri na ngeini khashoni ya lushaka ri vha ri khou dzudzanya mafhungo. Ra vha ḓisela ane a khou vha itela ṱhoho dza mafhungo nga ḽeneḽo ḓuvha. Ṋamusi ndi na vha Standard Bank vhane vha ḓo vha fha ane a khou ri itela ṱhoho dza mafhungo kha heinoni khethekanyo. Lokovhela. Riṋe sa Standard Bank ri tenda kha nyaluwo. Ri fhano ṋamusi ri khou ṱoḓa uri heyi industry ya muzika i aluwe, and that's why ro ḓa ri khou ḓo vha tikedza. So ri na khethekanyo nnzhi dzine vha muzika na vhabveledzi vha nga ḓa vha dzi shumisa. Uri vhevho vha Standard Bank ngongo na rine vho ramuzika, ndi khou ambela vhevho vho ramuzika, thetshelesani habe. Ri tshi khou ṱoḓa u renga zwilidzo, ri tshi khou ṱoḓa u ita dzedzi dzi one woman one man show, ri a ḓa ra ḓiṅwalisa muṱoḓo. Vha ḓa fhedzi hai ri ḓo ḓi thoma ra vha ṱola uri vha ḓo kona na u vhuisa masheleni a vhathu. Hai, ndi zwavhuḓi zwi ḓivha hezwo. Fhedzi kha ri humele kha zwe ra eḓela zwone ngeno, ri khou ḓo ḓivhadza khethekanyo ya best female artist of the year. Vhanangiwa vha ṋamusi khevha. Phalaphala FM Tshivenda Music Awards. Vhanangiwa khevha. Best Female Artist Mbabalelo Triple M, Bushi the Tall, Clothes, Tendelo, Newi. Phalaphala FM Tshivenda Music Awards. Unga wina nnyi afha? Heyi ndi khethekanyo khulwane, kha ri zwi humbule zwavhuḓi, unga wina nnyi? Best female artist ndi Newi. Bosa. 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 Hallelujah. Hallelujah. Mulalo tshivhidzoni. Mulalo tshivhidzoni. Yo. Amen. Tsha u thoma ndi khou livhuwa Mudzimu. Ndi miyanga wa vho mbebaho. Tsha u thoma ndi khou livhuwa Mudzimu. Tshilidzi fhedzi. Tshilidzi fhedzi. Ndi livhuwe my husband, khotsi ya vhananga, ndi livhuwe vhananga, ndi livhuwe miyanga, mam 1, mam 2, mam 3, vho miyanga vhoṱhe, vhoṱhe vhane vha khou tikedza muzika wa Newi, vho khotsi vhoṱhe, vhathu vhoṱhe vhane vha khou tikedza muzika wa Newi. Ndi livhuwe Dzitshima, ri livhuwe Phalaphala FM, tshiṱitshi tshashu tsha hayani tshine tsha khou ri ita vhathu. Vhone vha ḓivha nyimbo dzanga ngauri Phalaphala ya tamba nyimbo dzashu. So ri khou livhuwa, ri ri Mudzimu kha vha tonda vha ite nga vhuthu. This one is for you guys, it's for you guys. Ndi livhuwe na tshivhidzo. Thank you so much. Ndi khou livhuwesa. Amen. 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 Hoyu zwino a no pfi Newi, zwenezwino vhege mbili dzo fhiraho i u khou bva u wina tshiphuga kha Crown Gospel Music Awards Best Gospel Traditional Gospel. Kha ri mu rwele zwanḓa. Kha ri ḓo rwela Newi zwanḓa. U khou takula muzika wa gospel hafha hayani na Afrika Tshipembe. Ei, uyu ndi mufhio zwino ro fhiwa? Ni a vha ḓivha vha muhulwane? Hai. Ndi khou Vhewe, vhewe a vha muhulwane vho ima hafha ni a vha ḓivha? Eh? A ni vha ḓivha vha? Kha, kha vha ḓa no amba na vhathu ri pfe. Henda ndi nṋe Vhonani Magidi onouḽa wa security tshankhoikhoi boso yanga o nḓisela yunifomo ndi tshi vhusa uri why o nḓisela khulwane a ri ndi ḓo hula nayo nda ri zwi amba uri mushumo wanga u safe ndi ḓo hula ndi henefha. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Ro livhuwa Magidi. Zwino zwiṅwe zwithu zwino itisa uri vhathu vha si male a si zwithu zwo dina. Tshankhoikhoi ndi mini zwino? U nga vha na mufumakadzi u khou Ee, ai ḽiṅwe ḓuvha u khou takalela zwezwo. Vhathu vhashu, ro fhiwa heyi khathekanyo ine ra khou ḓa khayo zwino. Ndi a zwi ḓivha uri inwi hafha ni tou pfa ni makwandani zwino hafha. Ndi ndi ifhio? He? Heyi khethekanyo ine ra khou ḓa khayo zwino. Ndi ya, ndi ya riṋe kani vha no ya kerekeni nga Swondaha? Heyi ndi ya, zwino ni tshi tou ri nṋe nkho amba ini riṋe a ri kerekeni. Theri, ipfi ḽa Mudzimu kha Ai, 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 Yesaya. ai, ai, ipfi ḽa, ḽa, hafha ri ita zwa ipfi ḽa tshima. Zwi, zwi amba uri inwi a ni yi kerekeni. Arali inwi nṋe ndi tshi khou ṱoḓa u amba ipfi ḽa Mudzimu na Kereke key. nthivhela, inwi yani kerekeni nga Swondaha. U sumbedza uri nṋe ndi ya kerekeni. U sumbedza uri ndi ya kerekeni. Khethekanyo yashu key, Best Traditional Gospel Song ine ra vha nayo namusi. Kha vha pfe uri vhaeni vhashu ndi vhafhio vho no khou ḓo ri ḓivhadzela yone heyi khethekanyo. Heyi khethekanyo yo lambedziwa nga vha Top T. Vho lambedza vha Top T, zwino Vho Phaṱhutshedzo Mauḓa vha ḓo ḓa nga ngeno phanḓa vha si vhoṱhe na muhashi wa mbekanyamushumo ya Gondo Vhugala u pfi Lady T. Inwi ni tou dzula nga hafha tsini ni pfe uri Muya Mukhethwa u ḓo ri mini kha inwi, ni rembuluwe Terry. Hallelujah. Ndi vhafunzi havho zwi. Can somebody say amen? Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ya, ndi khou funa zwenezwo. Vhathu no naka nga maanḓa, vhathu vho nakesa, ri khou vha livhuwa vho tou ralo. Ndi khou tshimbila hafha na vha Top T, ri khou ḓo vha ḓivhadza uri vhanangi vhashu ndi vhafhio. Fhedziha Phaṱhutshedzo, hei, ya, hu na zwithu zwinzhi zwo no iteesa hafha nga maanḓa musi ri tshi khou lavhelesa dzitshanduko dzine dza nga vha hone na mitengo ine ya nga vha i hone hafhaḽa kha Top T. Vho ri farela zwifhio ṋamusi? Ndi khou livhuwa vhathu vhoṱhe vho konaho u ḓa fhano na riṋe ro kona u vha tshipiḓa. Ndi tshi khou ḓa ndi khou livhuwesa havhaḽa munna vha re hafhaḽa, vha nga ḓi imisa tshanḓa vhathu vha vha vhona, ndi vha pfhi vho Mister Posley na Rathando. Ndi vhone vhathu vho kona u ita uri ndi kone u swika fhano ndi ḓe ndi ambe nga ha heiḽa porcelain ine havhaḽa munna vho no pfhi Mister Porcelain vha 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 khou amba nga hayo. Zwipeshala zwo ḓala, a thi ḓivhi uri ndi zwi ambise hani zwipeshala, mara ndi worried man, hafha a huna thaili hafha. Mister Porcelain vha dzhene khalo ri ḓise thaili hafhanoni. Mabavu o ḓala, vhathu ndi khou vhona vho nakelela, uri vha nake u fhirisa hezwi ri tambela bavuni. Ndi zwa vhukuma zwi amba zwori hezwi pentshelai ngauri zwo no dzula zwo to rali tsha khwinesa ndi tsha uri ri fanela u to zwi rabelela ra zwi rabela ra zwi lovhedza uri zwi si tsha dovha zwa ya nṱha zwi dzule zwo tsa ngo to rali. Zwipeshala zwa zwi khou tou fhela na vhege yeneyi i tshi fhela mara ngauri vho humbela uri vha khou zwi rabelela a ri zwi kokodzela u swika January. Ri khou livhuwa nga maanḓa vhanangiwa vha vho khevha kha best traditional gospel song. Phalaphala FM Tshivenda Music Awards. Vhanangiwa khevha Best Traditional Gospel Song Asnath Mulaudzi u hone murengululi Trika Silala Rumanne Mulafhi na vhaapostola Mushe na Vhaisiraele Newi Tshigubu Albert Mudau wo mpfuna Phalaphala FM Tshivenda Music Awards. Ndi ambe kana ndi shavhe nayo u swikela vhathu vha tshi thoma vha renga thaini. Okay, a vha re ndi ambe. Muwini washu wa ḓuvha ḽa ṋamusi ndi Albert Mudau vho mpfuna. A ri vhade zwanḓa vha tshi khou dzhia trophy yavho. Ndi livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu na u kona hawe. Ndo vha ndi tshi ri Mudzimu nga rendiwe ngauri Mudzimu ndi muhulwane. Ndi livhuwa vhathu vhoṱhe vhe vha kona u tikedza mushumo uyu. Zwihulusa ndi ḓo isa na maipfi kha murathu wanga Meshak Mudau na mufumakadzi wanga nga hafha. Havha vhathu vho ntikedza vha nṱuṱuwedza nda tshi ri Mudzimu ndi khosi lini na lini. Amen. The salvation of Africa. 1, 2, 3, 4. Come on, everybody. Let me see everybody like this. What's up? Come on. Hopo, hopo. 1, 2, 3, 4. Shout. Come on. Let me see every hand in the air. Hopo, hopo. Hey, hey. Hopo, hopo. What's up? 1, 2, 3, we go. Kana vanhu vangu vanodangwa nezita rangu vakazvininipisa vakanyengetera ndichapodza nyika yavo ini ndichapodza nyika yavo pasina matemari. Come on, say. Africa made a mundo. Hey, hopo, hopo. Come on, time. Pasina matemari. Come on, say. Hopo, hopo. Akomborero, hopo. Everybody, I am doing akomborero. Say. What's the soul? Akomborero. I know your hopo. Akomborero. Akomborero, hopo. Everybody. Akomborero, say. I know your hopo. Akomborero. Akomborero, hopo. What's up? Africa will be set. Everybody, let me say your soul. Akomborero, hopo. I know your hopo. What's up? Africa will be saved. Africa. Akomborero, hopo. I know your hopo. I know it's happy. Let's go. 1, 2, 3. What's the sign? Somebody scream! Akomborero. Everybody love this session. Akomborero, akomborero. Yeah, man. Yeah, man. What's up? Come on. Come on, everybody. Come on, Shima. Let me see everybody say. Hey, hey. Hopo, hopo. Singatina matemari. Hopo, hopo. Hey, hey, hey. Come on. Africa. The Holy Spirit. In Africa, yeah. Everybody, Africa will be saved. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. The Holy Spirit. Africa. Africa will be saved. Everybody say, the Holy Spirit. Come on, say. Africa scream! Africa! Thank you. We love you. Good evening. Africa for Jesus. Somebody scream! Worship house, worship house. Ah, Africa will be safe. Yeah. Terry, Yeah. ho vhuya vha na luṅwe luimbo a si kale kale hafha Ee. miṅwahani i si gathi yo fhiraho Yeah. lu tshi pfi Jerusalem Yeah. lwa dzinginyisa ḽifhasi ḽoṱhe. Yeah. Ulu luimbo lwa worship house a lu khou lingea u ya nga haningei thungo dzedziḽa. Honore, horioko, ho. What what vha ri mini avha vhathu na? Ah, ah, Terry. Ano yo o. Terry. Oyo yo o. Makomborero. Horiyoro. Ho. Oyo yo o. Rofo ni songo vha na jealous. Nda no tshola zwanḓa zwanu vheu. Terry ndi luimbo lwo winaho kana Yeah. worship house vho wina ngei kha Crown Gospel Music Awards. Okay. Zwiphiga zwiphuga zwino swika zwiraru zwoṱhe. Yeah. Na holu luimbo lwa wina luimbo lwa ṅwaha. Vha tshi lavhelesa hangei kha zwileludzi zwa vhudavhidzani vha wana lwo no swika 5.2 million views kha YouTube. Yo, kha ri ḓo zwi rwela zwanḓa hezwo ndi zwithu zwa maimo nahone ri livhuwa nga maanḓa mufarabono wa hei bende khulwane kha ḽa Afrika Tshipembe na Afrika ḽoṱhe ngo angaredza vhafunzi vhone vhaṋe vho Isaac Dagada. Kha ri ḓo zwi rwela zwanḓa uri vho vha mufarabono u bva tshitshetsho hei bende na ṋamusi kha ḓi vha fhano. Miṅwaha ya 20 yoṱhe. Ya, ndi zwithu zwavhuḓi hezwo. Muzika washu wa hayani u khou aluwa. Zwi, ei, ndo vhona vhathu vha khou tshina nda ri, ah, houḽa ndi a mu ḓivha zwo uri milenzhe a i tsha ita. Mara ṋamusi a tshi khou rwa makomborero, nda ri na vha gauthu yo tshaya. Uri lwo mbo ḓi fhodza luimbo. Lwo fhodza vhanzhi. Na MEC vho Tshiṱereke Madiba vho vho ḓi dzulela sofani ḽa vhukimvi hafhaḽani kha makomborero ndo to vha vhona. Vha takuwa. Vho to ima. Vho takuwa. A lu Yeah. nga si dzule fhasi lu tshi khou lila holu luimbo. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa nga maanḓa. Rofhiwa, na vha vhono ri vha miraḓo ya bodo. Vho Vha vha khou tshina. Hai, ai Terry. Zwa vhukuma. Hai, ai. Ee. Ah, ini ni khou ita miswaswo. Ndi zwone hezwo. Na miraḓo ya bodo ya SABC. Heneyi SABC ya lushaka. Vha takuswa nga makomborero. A huna na nga iṅwe nḓila. Eh. Zwino. A ri vha bandele zwanḓa. Ri khou ya gai zwino Rofhiwa? Vhathu vhashu vho lindela u pfa uri ri khou ya kha khethekanyo ifhio. Ri khou ya kha khethekanyo ya Best Contemporary Gospel. Vha ḓo zwi humbula uri Best Traditional Gospel yo to khethiwa, vho to vouta, vho Albert Mudau vha wina. Zwa zwino na heyi khethekanyo ine ya khou ḓa na yone yo to votheliwa. Hedzi khethekanyo dzine dza votheliwa vhathu vhashu ri zwi ambe zwi khagala. Ndi vhathu vhane vha vha tshi khou tikedza ramuzika onoyo a bva nnḓa a yo galatsha vhathu uri vha mu voutele ngori u pfa uri luimbo lwavho ndi lwone lwa maimo. A hu no pfi he he nyi a si nange nyi a si Vha galatsha, vha zwi galatsha, vha khagala. galatsha, vha vhuya vha swika hafha Ya. dzi auditors dza SABC vha zwi ṱola vha Ya. na zwino ndi zwone. Zwino ri khou ya kha iyi khethekanyo ri tshi khou i ḓivhadzwa yone nga executive producer wa Nḓevhe Tsini ndi Murendeni Muhali. Hayeṱhe Terry, hayeṱhe u khou tshimbila na vho dokotela. A luna muthu. Randitsheni vhathu vha kha ḓi vha vhidza vho Dean Randitsheni hu tonga ḽo no tou vha dzina ḽavho heḽo fhedziha ndi vho dokotela a luna muthu Randitsheni vha no khou ḓo u ḓivhadza heyi khethekanyo. Vhathu vha kha ḓi ḓiphina ndi a fulufhela. Kha ri vha rwele zwanḓa. Ndi madekwana. Ḽo kovhela. Ri khou livhuwa nga maanḓa vha tshimbidza mushumo. Vho Dean, ipfi ḽanga ḽa ḽi khou haka nga masiari. Nda tshi vho ṱoḓa uri ndi vha founele na nṋe vha nthabelele vha mphe makomborero. Hai, ndo mbo ḓi ḽi rabelela. Ri khou livhuwa nga maanḓa ri tshi khou tenda zwa uri musi ho imbiwa na luimbo lwonolu lwa makomborero hu tshi khou pfi Africa will be saved. Zwi amba zwa uri na Africa ḽi khou ḓo fhola kha dzikhakhathi dzine dza itelwa vhana na vhafumakadzi, kha vhana vhane vha khou lovha nga nṱhani ha zwine ha vha hu tshi khou pfi vho ḽa milimo na zwoṱhe. Dokotela, ndi zwone Africa ḽi tea uri ḽi tshidziwe kha heyi nyimele yoṱhe. Musi vho to ima nga u to rali sa vhaṅwe vha vhashela mulenzhe kha tshiṱitshi hetshinoni tsha Phalaphala FM, ri khou tama u pfa uri dziṅwe dza khaedu dzine vho livhana nadzo ṱhamusi sa Pastors Forum hafha Vhembe ndi dzifhio? Ndi khou livhuwa murendeli. Zwine zwa khou ri dina nga maanḓa hafha tshiṱirikini tshashu ndi maḓi na mishumo na u shayea ha ndugiselo dza dzibada u fhano na fhaḽa. Ndi vhona unga arali mishumo ya vha hone, maḓi ya vha hone na vhugevhenga ra vhu fhungudza kana fhela, ndi vhona unga ri ḓa ri khou tshila zwavhuḓi. Kha ini ḽa mufhiso une a u khou konḓelelea hone ri a ḽi vhea thabeloni, ri a ita bando, ra itela mudzimu bando. Bando hu si ni heḽi ḽo imisa milenzhe ri tshi khou tshimbila, mara ro kuvhangana ra ita thabelo zwi nga ri thusa uri mufhiso u u kone u dzika, ngauri na riṋe ri khou shela mulenzhe khamusi nga u fhisa maḓaka, nga u sa fara zwavhuḓi mupo. Ndi vhona unga ri khou shela mulenzhe, ra zwi fhungudza ra ita thabelo, mudzimu ḓo ri pfa. Ri khou pfa upfhi na zwenezwi musi ri kha maḓuvha a 16 a u lwa na zwa u tambudzwa ha vhafumakadzi na vhana, na vhanna vha khou dzi ḓa, vha na dzikhaedu. Khaedu dza hone ndi dzifhio? Vhana vha khou gungula uri tshirunzi tshavho a tshi tsha vha hone, fhedzi ndi vhona unga vhana ri funa uri ri dovhe hafhu ri dzule ri sedze uri ri nga tshi vhuisisa hani, ngauri na riṋe ri ḓa ro shela mulenzhe. Ai, khamusi ri mbo ḓi ya kha khethekanyo heyi ye ra imela yone, kha ri sedze vho nangiwaho khevha. Phalaphala FM Tshivenda Music Awards. Vhanangiwa khevha. Best Contemporary Gospel Song Tumi B, Mishumo ya Yehova, Newi, Tombo ḽa Miṅwaha, Jeremia Mudau ndi Mulamuleli, Taki Sikhwivhilu u a ṱhogomela, Maru Rahulani u ya londa. Phalaphala FM Tshivenda Music Awards. Ndi khethekanyo ine yo vhofhela vhukuma. Dokotela, ndi nnyi muwini washu? Muwini washu wa madekwana aya ndi Taki Sikhwivhilu u ya ṱhogomela. Kha ri mu rwele zwanḓa, kha ri rwe zwanḓa, khuwa. Vha ḓo mu ṋekedza, vha mu hevhedze uri a ḓe nga hafha. Haleluya. Ndumeliso dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Haleluya. Ndi madekwana vhathu vhoṱhe. Ndi khou tama u livhuwa Mudzimu madekwana haya khathihi na Phalaphala FM Tshima Awards 2024 musi vha tshi kha ḓi vha vho ri dzhiela vho nṱha na riṋe sa vhaimbi. Haleluya. Ndi ḓi dzulela u amba uri munwe muthihi a u koni u ṱusa mathuthu. Heinoni award nṋe a thi i koni u i wana ndi ndoṱhe. Arali vhatikedzi na vhafuni vha muzika wa Taki Sikhwivhilu vha songo mu voutela. Zwino ndi kha ḓi ri kha vhavouthi vhoṱhe vho mvoutelaho, Living Gospel World Mission Family, vhatikedzi vhanga vhoṱhe, mashaka anga khathihi na dzikhonani, ndi ri ndo livhuwa tshiphugasi tshi. Haleluya. Kha ri dovhe ri vha rwele zwanḓa musi vha tshi khou yo dzula. Zwi khou tshimbila zwavhuḓi hani hafha kha mushumo wa Phalaphala FM Tshivenda Music Awards. Zwino kha hei khethekanyo no khou tevhela vhathu vhashu, nṋe ndi funa nga maanḓa muzika wa sialala. Hoyu muzika wa sialala ndi wone wo takusaho mizika minzhi. Zwino ri tshi amba nga muzika wa sialala ri nga si sie zwigwada zwa kale na kale vho Thrilling Artist, ri nga si sie zwigwada vho Sibasa Pirates, ri nga si sie vhaimbi vha ngaho vho Solomon Mathase. Ri nga si sie na dzibende dzo fhambanaho dza kale. Zwino kha heyi khethekanyo ya Best Traditional Song, kha tshino tshifhinga ri khou vhidza muhashi wa mbekanyamushumo ya Ṋambi ya Dzinambi kha Phalaphala FM, Humbulani Nengovhela, ane a nga vhuya yeṱhe. Ri khou kungulutshela kha nnḓu ya vhuhosi ya Tshivhasa. Zwa zwino ri ḓo dovha hafhu ra ṱanganedza na vho khotsimunene Vho Avhakhou Tshivhasa. Kha ri vha rwele zwanḓa vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa u ri fha Best Traditional Song. Sarungano sarungano kale kale ho vhuya ha vha na vhaṅwe munna. Havho munna vha vha na vhafumakadzi vhavho vhavhili. Havho vhafumakadzi vhoṱhe vho vha vha na vhana, mara ṅwana wa hoyu muṅwe mufumakadzi o vha a songo tou fhelela u vha muthu zwavhuḓi. Ha zwino vha tshi mu dzumba hafha muḓini, ha vha mme vha tshi bva vha tshi mu sia, ho ṅwana a ḓi aluwa a khou tou dzumbiwa. O ṅwana o vha a tshi funa miyawe nga maanḓa, na vhone vhabebi wawe vha vha tshi sumbedza lufuno luhulwane khae. Ḽiṅwe ḓuvha ha vha mme vha ri vha khou ya khunduni na vhaṅwe, ha vha vhone sa ṅwana a ḓi tenda uri ni ḓo sala. Houḽa ṅwana a sala a zwi humbula a ri miyanga vho ntsia, ende ndo vha vhona uri vho bva nga ngafhi, ndi to ndo tevhela. Nangwe a dzhena nḓilani a dzhena fhaḽa ḓakanani a thoma u vhidzelela. Nṋe ndi kha ḓi pfi Humbulani. Ndi muphirimia, ndi ṅwana wa Vhaṋengovhela, ndi bva ndi tshaulu tsha Bohwana tsha khosi ya mufumakadzi hune a wana ṋanga dza musununu. Ndi ḽone maipfi a gandama na kambilu. Khofheni ha munna hu dzheni maḓi. Munna ha naki, u naka tshikwama. Mbekanyamushumo ndi ṋambi ya dziṋambi. Hafha ri vha ḓisela muzika wa khwinesa, muzika wa Tshivenḓa, muzika wa sialala. Ra basela nga zwivhotshovhotsho na zwidzholodzholo zwa muzika wa Tshivenḓa. Kha ri ye musanda ha Tshivhasa. A ri luvhi, a ri luvhi. Ngindi, ngindi. Hey, hu na vhathu vhane hei vha tshi ṱoḓa u gonya thavha ya Lwaname a vha ṱoḓi u fhelekedziwa, ndi uri a vha ṱoḓi na pheletshedzi, ndi uri na nṋe wa khotsi munene ndo rali hai vha mpfuka. Vhathu havho muṅwe wa hone ndi Vho Ṋengovhela, ndi havha. Ri khou livhuwa mavu musi ri tshi amba nga muzika wa Tshivenḓa, muzika wa sialala u thusedza hani u bveledza lushaka lwa Vhavenḓa? Muzika wa sialala u bveledza zwithu zwinzhi nga maanḓa. Vha songo hangwa, mvelele yoṱhe yo ḓisendeka kha khuluṋoni khulwane ya ha Tshivhasa. Ri zwi wana zwoṱhe henefho. Ndi a zwi ḓivha na vhone Vho Ṋongovhela vha bva hangeini ha ṋanga dza Musununu, ndi hune na tshikona kana ṋanga dza tshikona ri dzi wana hanengei. Hetshi ndi tshifhinga tsha u fhumula, ra tou ṅo, ra nga riho, ra ḓiphiṋa nga zwivhotshovhotsho na zwidzholodzholo zwa muzika wa Tshivenḓa. Ri khou vha ḓisela vhaimbi vha tevhelaho. Vhaimbi vha Vho Khevha. Phalaphala FM Tshivenḓa Music Awards. Vhanangiwa Khevha. Best Traditional Song, Adziambei Band, Mihwalo, Julian Makhavhani, Tshipure Maranga, Malisa Kholomo Band, Fhungo a dzi lingani, Mudzinginyo Band, Mukwasha, Solomon Mathase, Venḓa ḽo shanduka. Phalaphala FM Tshivenḓa Music Awards. Vho zwi pfa? Vho zwi pfa naa? Hu nga vho vhafhio hafha fhethu? Hu nga vha vhafhio? Hai, a vha ri ndi ṱolele zwo no bva thavhani. Best traditional song. Malisa Kholomo Bands. Phungo a dzi lingani. Ḽo kovhela vhathu vhoṱhe. Haleluya. Zwi khou ṱangana na haleluya ngauri ndi ṱhonifha muvhumbi kha zwithu zwoṱhe. Hoyu ane o ntswikisa hafhanoni ndi ene Ramakole kha zwithu zwoṱhe. Ane nda khou ṱoḓa u thoma ngo isa dzindivhuwo khae na dzithendo khae. Malisa Kholomo Band a i ngo zwi kona nga riṋe vhaṋe khamusi kana khamusi nga vhukoni lini. Ndi nga mafhungo uri Ramakole o vho to zwi funa. Zwino kha vha ri ndi thome ngo livhuwa vhathu vhoṱhe vho kona u vha na fhulufhelo kha bende ino ya Tshivenḓa ya Malisa Kholomo Band. Ndi ḽavhuraru zwino ri khou ṋangiwa, mara ṋamusi hawa ndi khou ṱoḓa uri ndi ambe hezwinoni zwa uri ndo ḓa fhana vhabveledzi vhanga ndi tshi khou ṱoḓa u thoma u livhuwa Vho Ishmaele Malala u bva kha TTM Music Organization. Ro zwi ita, vha bika nyimbo dza Tshivenḓa vha muthu. Kha ri ḓo vha zwanḓa vhathu vhashu. Ndi dovha futhi ndi livhuwe futhi vha nga si zwi pfesese luimbo holunoni lu khou bikiwa nga muthu ane nga ene muṋe u khou inzhiniara a Mutshangana, nga iṅwe nḓila a Mutsonga, nga iṅwe nḓila ndi khou ḓo livhuwa mafhungo a uri vha khou zwi vhona muinzhinia a no pfesesa uri ri shuma roṱhe, the guitar man. Kha ri ḓo vha rwela zwanḓa khe vhaḽa nga hafhaḽani. Ndi khou livhuwa nga maanḓa futhi ndi dovhe futhi ndi livhuwe futhi na vhane vha re nga hafhanoni vha no khou vhona ndo nakelela nga u rali. Kha vha ḓo sendela nga hafha vha wave nyana tshanḓa vhathu vha khou vha vhona, ndi vhone vho no khou aina vha bika zwa ita. Ri khou livhuwa nga maanḓa futhi ndi dovhe futhi ndi livhuwe futhi na muphurofesa. Ndi ri muphurofesa zwiḽa zwithu khezwi na musi zwo itea vho ramatsekisa khe vhaḽa nga fhaḽani Sivhara nga fhaḽa Mukhethwa Mahafha vho mme Malala arali vha songo bikela vho Malala uri zwithu zwi tshimbile kha TTM zwi a tshinyala. Fhedzi a ri kho ḓo ri ndi ambe hezwi ndi khou fhedzisela ndi ri hetshino tshiphuga a si tshanga, ndi khou tshi ṱuwisa tshi khou ṱuwa tshi khou ya hangei hayani kha vhumbedzi hoṱhe, vhananga vha tshikolo vha tsha Tshifuḓi na vhabebi vhavho. Ndi khou ri sekhethe yoṱhe ya nga haningei vhumbedzi hauwa, nṋe ndi khou ri halala mudededzi wa vheo o wina ṋamusi na gurupu yawe. Ndo livhuwa, ndi khou ri ndaa. Sebafuna ukwazi ngempilo yami, sebafuna ungenelela, sebafuna ukwazi ngomculo wami, sebafuna ungenelela. Bewungekho ngalobusuku nemini, manje ufunani kangiphumelela? Bewungekho ngalobusuku nemini, manje ufunani kangiphumelela? Babotototiva uri ndinenyi zwino, babototonjia vangisangapi, babotototiva uri ndinenyi zwino, babototonjia vangisangapi. Ufunani ngitodani, ufunani ulava inika, ufunani ngitodani, ufunani ulava inika, ulava ini, hayi ulava inika, ulava inika, hayi ulava inika, hayi ulava inika. Yo kukhale sami isicathulo kusho mina la, kusho mina la, kukhale sami isicathulo athinandaba na utambula ndi ḓo popa, athinandaba na usogola ndi ḓo popa, tshedza tsho swika zwikholuga benhluphekile bengiziswa ubuhlungu. Thank you guys, I love you so much. Hello, tshifhinga. Vhathu vho takala thi? Vhathu vha tshi vho takala? Halala Roxy DJ. Vhutshilo vhu ndi lwendo ma, vhutshilo vhu ndi lwendo, ndi khori vhutshilo vhu ndi lwendo ma, vhutshilo vhu ndi lwendo. U ṱoḓa vho mukonḓele, ṱoḓa vho mukonḓele, ṱoḓa vho mukonḓele ma. Ah, u ṱoḓa vho mukonḓele, ṱoḓa vho mukonḓele, u ṱoḓa vho mukonḓele ma. Na maṅwalo o zwi amba, muṅwe na muṅwe o ḓo ḽa tsha biko, a sa shumi a songo ḽa, a si nṋe ndi maṅwalo. Ini ndi ḓo ḽa tsha biko, ini ndi ḓo ḽa tsha biko ḽa, ini ndi ḓo ḽa tsha biko, ini ndi ḓo ḽa tsha biko ḽa, ini ndi ḓo ḽa tsha biko, ini ndi ḓo ḽa tsha biko ḽa, ini ndi ḓo ḽa tsha biko, ini ndi ḓo ḽa tsha biko ḽa. A nga si ri fhe roṱhe nga u fana, tshi ḓo swika tshifhinga. A nga si ri fhe roṱhe nga u fana, tshi ḓo swika tshifhinga. Ah, tshi ḓo swika tshifhinga, tshi ḓo swika tshifhinga tshaṋu, tshi ḓo swika tshifhinga. Ah, tshi ḓo swika tshifhinga, tshi ḓo swika tshifhinga tshaṋu, tshi ḓo swika tshifhinga. Ntsheleleni, ntsheleleni ho, ntsheleleni, ntsheleleni ho, ntsheleleni, ntsheleleni ho, ntsheleleni, ntsheleleni ho. Tsingani shele, tsingani ngwate, tsingani shele, tsingani ngwate, tsingani shele, tsingani ngwate. Muṅwe na muṅwe o ḓo ḽa tsha biko ḽawe. Ah, tshi ḓo swika tshifhinga, tshi ḓo swika tshifhinga tshaṋu, tshi ḓo swika tshifhinga. Ah, tshi ḓo swika tshifhinga, tshi ḓo swika tshifhinga tshaṋu, tshi ḓo swika tshifhinga. Tingali ngomela, tingali ngomela. Zwi nga ḓo dzhia tshifhinga, ḓuvha ḽanga ḽi ḓo swika. Nda kana zwoṱhe, hu ḓivha mukona zwoṱhe. A vha mphe malamba ndo a shumela, ndo kopakopa, ndi tshi dzula khou rikhoda. Luwa ndo gonya, thingo awe zwi tshi khou konḓa, nda konḓelela. Nda konḓelela zwi a vhavha. Ini ndi ḓo ḽa tsha biko, ini ndi ḓo ḽa tsha biko ḽa, ini ndi ḓo ḽa tsha biko, ini ndi ḓo ḽa tsha biko ḽa, ini ndi ḓo ḽa tsha biko, ini ndi ḓo ḽa tsha biko ḽa, ini ndi ḓo ḽa tsha biko, ini ndi ḓo ḽa tsha biko ḽa. A nga si ri fhe roṱhe nga u fana, tshi ḓo swika tshifhinga. A nga Roxy kha ri mubandele zwanḓa na Mickey Black ndi vhaswa kha vha ḓo zwi vhona na na maanḓa hone na nungo dza hone hai ndi ndi nzhi nga maanḓa zwi vhonala uri havha vhaswa vha na vhumatshelo havhuḓi kha muzika. Ya nga maanḓa ramuzika Mickey Black a ri tendelana uri ndi muṅwe wa vhaimbi ane o thunyuluwa zwavhuḓi a zwone kani nahone ri khou mutikedza u khou shuma zwavhuḓi kha nḓowetshumo ya muzika Roxy a zwo no thoma munakela fha zwino ro dzula nga u rali ri tsini tsini na u fhedza hoyo mushumo wa Phalaphala FM Tshivenḓa Music Awards ri khou tshimbila nga dzi category kana khethekanyo dzi no khou tou votheliwa vouta o vala zwi amba uri o no khou wina o wina nahone hei hezwi vha ḓo zwi funa hezwi musi zwi tshi yo swika. Fhedzi ri khou ḓa kha tshiteṅwa tshine ha ha pfufhiwa kana u huliswa maṅwe a mazhakanḓila. Hu na ḽizhakanḓila ḽine ḽa khou ḓo huliswa madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. U ri ḓivhadza uri ḽizhakanḓila ḽine ḽa khou ḓo ḓivhadzwa madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi nnyi, ri khou vhidza muambasada wa Tshivenḓa Music Awards ndi Thikho Liphadzi. U ḓo vha siyeṱhe a khou tshimbila na SABC board member Vho Mpho Tsedu. Kha ri ḓo vha rwela zwanḓa vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. Ndi Tshikhokho, muhashi wa Ziaro wa 3 to 6 pm, ndi ambassador wa hoyo mushumo wa Tshivenḓa Music Awards. Tshima dza ṅwaha wa 2024 dzi elelwa vhutshilo ha ḽizhakanḓila Vho Azwihangwisi Emmanuel Mamphogoro. Vho Azwihangwisi Emmanuel Mamphogoro vho bebwa nga ḽa 16 Luhuhi 1971 ngei Tshiawelo, Soweto. Vho vha vha ṅwana wa vhuvhili wa munna wa vhaṋe Vho Tshamano Samson Mamphogoro na Vho Fulufhelo Flora Mamphogoro. Vho Emmanuel Mamphogoro vho vha vhe mukomana ane a vha na ndavha kha vharathu vhavho, munna wa vhaṋe Tendani Elphas na Moses. Vha dovha vha vha khaladzi a re na ndavha kha khaladzi dzavho, Takalani, Shonisani na Lutendo Rendani. Vho fhedza tshifhinga tshavho tsha musi vha tshe muṱuku fhaḽa migavhini, Dzanani, Nzhelele. Kha zwa tshikolo, Vho Emmanuel Mamphogoro vho dzhena phuraimari ya Dzanani. Vho phasa murole wavho wa Grade 12 fhaḽa Mphephu Sekondari nga ṅwaha wa 1992. U bva afho vho ḓo pfulutshela Johannesburg, he vha ya vha dzhena Mathado College. vha tshi khou gudela sound engineering. Vho dovha vha wana dziṅwe ṱhanziela u bva kha zwiimiswa zwo fhambanaho sa Technikon Pretoria ine zwino ndi Tshwane University of Technology. Musi vho no fhedza u wana diploma yavho ya sound engineering, Vho Mamphogoro vho mbo ḓi ya tshipholisani. Fhedzi naho vhe pholisa, vho ḓi isa phanḓa na u vha vha tshi khou ita zwa muzika. U swika vha tshi litsha tshipholisani nga ṅwaha wa 2018, Vho Emmanuel Mamphogoro vho ḓa vha vhinga Windi nga ḽa 29 Khubvumedzi 2001. Vha shudufhadzwa nga murwa vha mu rina ḽa Ipfi naho Mamphogoro. Lutamo lwavho lwa zwa muzika lwo thoma vha tshe muṱuku vhe kerekeni, vha fhedza vha tshi vha musimi kha tshigwada tsha Ipfi The Word. Vho mbo ḓi vha muraḓo wa Mphephu Assemblies of God fhasi ha vhulavhelesi ha vhafunzi Vho NA Muhovha, vha fhedza vha tshi vha muraḓo wa worship team The Revelation Waves. Vho Mamphogoro vho ḓa vha bvisa albamu nṋa, Dakalo. Phalaphala Mix 1. Phalaphala Mix 2. Yes, Na Phalaphala Mix 3. Zwenezwi vha henengei tshipholisani vho mbo ḓi thoma studio tsha u rekhoda tshi no pfi Win Man. Win u bva kha Windy, Man u bva kha Manu. Sa sound engineer, Vho Emmanuel Mamphogoro vho shuma na vhaimbi vhanzhi vhukuma. Ri nga vhala Mpho Rigalo, Rofhiwa Manyaga, Maḓuvha Madima, Lebosi Kgovhela, Zaza Mukhethi, Pastor Lungi Ndala, Nduduzo Matsi, Israel Musehla, Lombard Machinge, Tina Zungu, Minister Harry, Adziambei Ben, Mutendas, Geoff Mapaya na vhaṅwe vhanzhi. Kha zwiphuga, Vho Emmanuel Mamphogoro vho ḓa vha vha munangiwa kha Crown Gospel Music Awards kha khethekanyo ya Best Sound Engineer nga ṅwaha wa 2014 na nga ṅwaha wa 2015. He kha miṅwaha yoṱhe heyo mivhili vha wina zwiphuga hezwi vha vhuya nazwo hayani. Vhubveledzi havho ha zwa muzika ho ḓivhea na kha mashango maḽedzani u fana na Swaziland na Namibia. Musi vha sathu ri sia fhano shangoni, vho vha vha tshi khou tea u ya United Kingdom na Zaza na Urban Crew. Ri ḓo elelwa miswaswo yavho na u kona u wanetshela nganea. A zwi hangwisi Emmanuel Mamphogoro. Isani phanḓa na u eḓela nga mulalo. Ri ḓo humbela uri vha muṱa vha ḓe nga ngeno phanḓa, vha muṱa wa Mamphogoro vha ḓe nga ngeno phanḓa. Khamusi ri tou takuwa nga milenzhe ri tshi khou hulisa muṱa hoyu na ḽizhakanḓila ḽashu, Vho Azwiangwisi Emmanuel Mamphogoro. Ri tshi swika ngei musanda ho tangwaho nga vharuṅwa. Lemaliswa Richi swikange musanda Ota kwa ogabaru Umakuru Nomnia maketwa Jerusalema aliswa One one Rido Titankana one Yetiya mulambo wa mutsi Iwo Kuru Donia mutsimu One Onakao Everybody now say Erito Titankana one Sinia mulambo wa mutsi Iwo Kuru Donia mutsimu One Ona. One more time for the last time we go. Everybody say Rito Titankana one Sinia mulambo wa mutsi Kuru Donia mutsimu One Onaka. One Onaka. One Onaka. Madekwana vhathu vhoṱhe. On behalf of the SABC, we take this opportunity to honor indeed a giant in this genre, somebody that we knew, we grew up with, and in as much as it is a posthumous award, we feel Uri he deserved it. And congratulations to Phalaphala FM for noticing Uri, even though he is no longer with us, but his music lives, and we hope the family will receive this with the gratuity with which it is presented. Thank you very much. Ri khou livhuwa. Amen. Kha vhe vhone vhane vho Mamphogoro vhe vha tsha hone vho vha vha tshi ḓo ri kha ri vhone zwanḓa nṱha zwa vhathu vha songo takalaho. Vho vha vha tshi ḓo ri u ralo vhathu vha tshi tsitsela fhasi zwanḓa vha dovha vhone vhane vha sea. Amen. Nṋe ri khou livhuwa na kha ene ano madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ipfi ḽa Mudzimu kha vha Filipi 1 verse 6 ḽi sumbedza uri o simulaho mushumo wavhuḓi kha riṋe kana kha vhone u ḓo bvuledza. Amen. Nṋe ndi khou sokou vhona uri mushumo we vho Mamphogoro vha u ita fhano musi vha tshi kha ḓivha na riṋe, Murena vha khou bvuledza na musi vha si tsheho. Amen. Zwihuluhulu ndi khou tama u livhuwa vha Phalaphala FM na komiti yoṱhe ya dzitshima vho vhonaho zwo fanela uri vha ṋee vho Mamphogoro heinoni award, naho uri vho Mamphogoro a vha tsheho. Ndi soko tenda uri u vhuya vha i bvisa vho vhona mishumo yavho, vho humbula mishumo yavho yavhuḓi ye vha i sia fhano shangoni. Amen. Zwino ndi khou tama u vha livhuwa zwinzhi roṱhe sa muṱa wa Mamphogoro ro ḓala dakalo. Heinoni pfufho ri khou i funesa, zwi amba zwinzhi kha muṱa hounoni wa Mamphogoro. Amen. Zwi amba uri vha Phalaphala vha khou ḓi dzula vha tshi elelwa mishumo yoṱhe yo itiwaho nga vho Mamphogoro. Amen. Zwino ndi khou tama u zwi livhuwa zwinzhi, ndi ri kha vha ise phanḓa na u humbula vhona vhaṅwe nga dzina ḽa Yesu, amen. Ndi ri Murena kha vha vha tonde, vha vha ite nga vhuthu, vha vha ṋee vhuṱali na nḓivho zwi tshi ya phanḓa na kha u dzudzanya mishumo yo tou raliho, amen. Ri khou livhuwesa zwinzhi, ngo zwo tou ralo u pfa u sina na maipfi manzhi a uri u nga tou livhuwisa hani, mara zwa vhukuma ndi zwa uri Murena vhone vhane vha ya ḓivha. Zwo vha zwi tshi ḓo takadzesa kha vha vha tshi khou i wana na vhone vhane vha hone, mara ngauri hu itea lufuno lwa Mudzimu, riṋe ro salaho arali hu tshi pfi na vhone vhane hone vha vhone vha khou zwi vhona, zwi amba zwori na vhone vho takala musi vha tshi vhona na riṋe ro takala. Ri khou livhuwa vha Phalaphala na muzika une vha kha ḓi isa phanḓa na u lidza, zwi a ri ita vhathu. Ri dovha ra ri kha vhathu, Winman i kha ḓi vha hone, a yo ngo ṱuwa na muṋe wayo. Winman i hone, i kha ḓi shuma, i kha ḓi shuma. Ndi khou livhuwa. Khezwo ri khou zwi livhuwa nga maanḓa. Hezwi zwo vha zwiṅwe zwa tsha tshiteṅwa tsha nṱhesa tshe ra vha natsho kha hoyu mushumo wa madekwana ṋamusi. Kha ri dovhe ri khou vha rwela zwanḓa musi vha tshi khou yo dzula, ri tshi khou hulisa ḽizhakanḓila. Nyimbo dzo imbiwa hoṱhe hoṱhe, dzikerekeni, dzimpfuni na fhethu ha mishumo yo fhambanaho. Kha ri ite hezwi vhathu vhashu, ri khou vhidza khethekanyo ya Best Hip Hop ine vhanzhi vha i ḓivha sa Van Rap. Ndi muzika une ndi wa vhaṱhannga vhaswa vho no khou takuwa kha nḓowetshumo ya muzika, vhaṅwe vho no ḓivha hone ndi kale. Zwino hoyu ndi muzika une wo no vha hoṱhe hoṱhe radioni hangei Phalaphala FM, rine ri i vhidza uri ndi Van Rap. Ndi muzika muhulwane. Zwino u ḓivhadza muwini kha Best Van Rap nga ngeno phanḓa hu khou ḓa Hulisani Phosiwa, ha khou tshimbila a yeṱhe, u khou tshimbila na dokotela Nangammbi. Dr Nangammbi kha vha sendele nga ngeno phanḓa vha ḓe vha ṱhavhe dzhekiseni ya muwini. Arali hu si dzhekiseni ndi philisi, mbili nga matsheloni, mbili nga masiari na mbili lini nga madekwana. Dokotela Vho dokotela, ndi ḓi pfa hu khou ḓi ambiwa nga ha maṋowana, upfhi vhathu vha na maṋowana. Wa ḓi vhudza khou amba maṋowana anea, maṋowa anea ane ra ḓivha. Ndi zwone, huli maṋowana ndi dzi round worms, mara hei tshifhinga tsho amba hezwo zwithu tshi nga si tende na luthihi hafha fhethu. A zwi nga ḓo ita. Na khathihi. Zwi amba zwori ra thoma ri nga ḓo fhedza. Na hedzi dziṅwe zwi amba zwori a thi tsha ḓo kona u dzi posa musi. Hai, ni nga dzi posa no tou mmbidza nda ḓa ra dzi amba hangeini radioni. Hezwo zwi nga ita hezwo. Ḽi khou pfala, ri ḓo vha vhidza. Fhedzi maṋowana riṋe a rina. Zwa zwino ri ḓo vha ri tshi khou sedza zwori vhanangiwa ndi vhafhio. Khevha. Phalaphala FM Tshivenda Music Awards. Vhanangiwa khevha. Best Hip Hop Song. Manana 1, A Thi Funi U Mu Ṱuvha. Vhatondi featuring Romeo the Great White. Uwa Vhadzimu. Gincon featuring Unna Rine. Nga Lufuno. Asa T. Maanḓa Manzhi. Bomo. Ḓani Vhone. Phalaphala FM Tshivenda Music Awards. Vho dokotela, ndi sa ḓivhi ngori thi ngo ambara ngilasi, khezwi u tshi tonga muwini ndi vhone hafha. Best Hip Hop Song, Vhatondi featuring Romeo Threat White, Uwa Vhadzimu. Yo, a zwi tonga zwi khou ṱula zwa vhukuma. Ai, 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 ai. A thi na mafhungo. So, ndi khou tama u tou livhuwa Romeo the Great White, ndo shuma nayo kha ulo luimbo. Phalaphala FM yo ri itela zwithu zwavhuḓi, ri bandeleni zwanḓa, songo shavha. Songo sha. Ndi khou livhuwa nga maanḓa ndo itela ya ḓuvha ṋamusi, the most important thing in my life. Muzika ndi kale ri khou ita ri sa nyami, so hezwi zwi to ambara u nyamiwa. Na kha vhaṅwe vhaimbi vhane a no ngo wina ṋamusi a u nyamiwi, ndi kale dzi khou ri irwa blind. So thank you so much. Kha ndi dovhiwe nga zwanḓa futhi. Vhatondi ni songo ṱuwa, ḓisani tshipuka ri ni farele, a ri nga tshi dzhii ra ṱuwa natsho. Uri ni no winisa hani, nambani ni ḓe ni ri performe. All right. Let's go. Hey, Kombelo vhana vhathu u to ima nga zwa nga milenzhe, sorry. Mafunoni. Let's go. Thank you so much. Vhatondi ri khou livhuwa nga maanḓa, ri khou livhuwa tshoṱhe muzika wavhuḓi, muzika wa maṱhakheni. Ri tsinisa no pendela mushumo wa madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Hu kha ḓivha na khethekanyo mbili dzo salaho, ndi a zwi ḓivha uri vho topiwa kha khethekanyo hedzo mbili dzi khou tou rwela nṱha tshoṱhe theri. Ya, a huna na zwiṅwe. Hezwi ri afha ndi yone hune ra thoma zwi pfha uri zwino kha mushumo wa Phalaphala FM Tshivenḓa Music Awards ri khou thoma dudela. Hezwi ndi tshifhinga tshine ro lindela tshone, ndi ngazwo vhathu vha kha ni khou dudela kana ni khou fhisa? Ndi tsini no fhisa. Ndi maḓi haya zwino a vho thoma u fhisa. A khou vhila. Yeah. A khou vhila tshoṱhe. Fhedzi vhathu vha kha ḓi ḓiphina, ndi a fulufhela kha mushumo wa madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri khou ri hashtag Tshima 2024 hashtag muzika u ṱanganya lushaka. Muzika wavhuḓi tshoṱhe une ra ḓiphina ngawo sa Phalaphala FM na vhathetshelesi vhashu vhoṱhe. U ri ḓivhadzela heyi khethekanyo ya artist best artist of the year. Na musi u tshi tou i amba u tou zwi pfha uri i khou lemela mani, i na muṅwe mutsindo muhulwane nga maanḓa. Hu na havha mufumakadzi havha hezwi vha tshi pfha hu na zwithu zwi no khou rengisiwa, hu na zwino na zwiḽa, ro dzula hafha hei vho eḓela vha songo eḓela vha tshi khou dzudzanya mushumo hoyu. Ndi muhulwane wa marketing Ndi marketing manager wa SABC Combo, ndi Vho Rudzani Mashamba. Vha ḓo ḓa vha ri vhudza uri zwa ḓo zwa tshimbila hani hangei kha Best Artist of the Year kha Tshivenḓa Music Awards 2024. Kha ri vha role zwanḓa Vho Rudzani Mashamba vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa na zwienda zwiswa. Na rokho ntswa. Lokovhela vhathetshelesi vhashu na vhatevheli vha Phalaphala FM. Hetshi ndi tshipiḓa tshine ri khou zwi vhona uri ri khou swika magumoni, ende dzimbilu ngo ri to zwi ḓivha uri zwa zwino hai Dzi khou tivhitha tshoṱhe. Dzi khou tivhitha tshoṱhe. Ri ḓo ri dzi nominees dzavho khedzi. Venḓa Music Awards vhanangiwa khevha Best Artist of the Year Rasta Bathu Gusba Banana Vhatondi Newi Asati Phalaphala FM Tshivenḓa Music Awards. Mashamba ro pfa uri hedzi heyi khethekanyo yo to dzuleliwa na nga group internal audit ya SABC. Ndi zwone hezwo. Ri khou humbela uri vhe na muṱangano muthihi nga ngeno. Vha ri u ḓo wina nnyi? Hu khou wina nnyi? Khamusi u pfi baba hoyu ane khou ḓo wina. Fhedziha Vho Mashamba ndi nnyi muwini wa ane a vha Artist of the Year kha Tshivenḓa Music Awards 2024? Best Artist of the Year, Asati. Dzo to khethiwa, dzo to khethiwa, vho to khetha, vho to vouta havha. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Hey. Hey, a ri ḓivhi uri ri thome ngafhi. Ri nga to ri ri khou livhuwa Mudzimu we a ita uri ri swike hafha, we a ita uri Asati a wine. Amen. Uri a tshi imba a ri ndi tshi fara nga hafha zwi khou litshedza hafha ya ndi khou baleliwa, ndi tshi fara nga hafha zwi litshedza hafha ya ndi khou baleliwa. A tshi isa phanḓa a ri zwi nga si hule zwa fhira murena, zwi nga si hule zwa fhira murena. Ndi zwone, ndi murena vho zwi itaho. Amen. So vhathu vho imaho hafha phanḓa ndi muṱa wa Mulaudzi, ndi muṱa wa Asati. Amen. So havha ndi vhone khotsi ya Asati. Amen. Ono khou amba ndi khotsi Munene, ndi murathu wa khotsi ya Asati. Avha ndi mane wa Asati, avha ndi mane wa Asati, vhaḽa ndi vhone makhadzi wa Asati. Nga hafha ndi mane wa Asati, nga hafha ndi vhashumisani na Asati. Amen. So ri khou livhuwa vhathu vhoṱhe vho sapotaho Asati, vha mu voutela. Ri khou livhuwa nga maanḓa Asati o vhea dzwerani kha mapa. Halala Asati, halala! Halala Asati, halala! Ro livhuwa. Terry, vha dzula tsini vha Asati vho ḓa hafha. A vho ngo ambiwa. Havha vhavhi. Ho ḓa vho mmane. Na vhazwala. Vho zwi pfa vha khou ambiwa nga mashaka nga mashaka. Habe nṋe nda ndi Havha khou ndi ri malume Asati. Thiri zwino Nṋe vhe ni ḓisa dzi awards. Thiri zwino nṋe zwa zwa muzika uyu wa hip hop thu thu ḓivha nga maanḓa. Ndi ḓivha Eh, zwa vho muzika. Emmanuel Mamphogoro. Goro, eh. Nda kori Nabo havhaḽa vha muṅadzi ndi one a sa thi. Hoi hoi yo si sa thia ba. Ndi khotsi ya. Zwa zwino vhathu vhashu kha vha ri tendele ri vhidze vho Lydia Mtshali Na vho Rendani Mulaudzi. Vha ḓo vha khou amba nga vhalambedzi khathihi na uri ḓivhadza zwavhuḓi vhuḓi uri ṋamusi ri zwa tou itisa hani, zwa tshimbilisa hani. Kha ri vha vhandele zwanḓa vho Lydia Mtshali, ndi head ya marketing SABC khathihi na brand specialist vho Rendani Mulaudzi u bva Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya Afrika Tshipembe. Ri nanwi misi yoṱhe 87.9 swika kha 107.8 kana kha www.phalaphalafm.co.za kana kha channel 811 channel ya DSTV. Hao rofi man. Zwo no tou nwelela malofhani. Good evening, ladies and gentlemen. It's an honor to be here this evening representing the SABC and Phalaphala FM. We didn't have the awards for a long time because of COVID and other challenges, but we really, really would like to say thank you to our sponsors this evening for the confidence they've shown in us and the support that they've given us to put off such a fantastic event. So our sponsors are Assupol, Standard Bank, Murobi Financial Services, Herman Netononda, Department of Sports, Arts and Culture. Please may we give our sponsors a round of applause. And we hope that next year they'll support us again to make this event successful. Thank you. Vhathu vha tshikhuwani a vha fhedzi tshifhinga ngo. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa nga maanḓa u bva ngei SABC ndi head of marketing vho Lydia Mtshali. Terry, ro swika ngafhi zwa zwino? Hei, hafha ro swika hone hone vhathu vhashu zwino. Hei ndi yone khethekanyo ine ra vha nayo ya Phalaphala FM Tshivenda Music Awards ya u fhedzisela. Song of the Year ya hono ṅwaha kha Tshivenda Music Awards. Holu ndi luimbo lune lwa ḓo sala lu tshi khou bvuma mihumbuloni ya vhathu u vhuya u swika ri tshi dovha ra ṱangana ṅwaha ḓaho kha muṅwe mushumo u fanaho na wonoyu wa Tshivenda Music Awards. Zwino vhoṱhe vho dzulaho hafha vha ḓo vha dziṱhanzi musi hu tshi ḓivhadziwa muimbi kana luimbolo lune ndi lwone luimbo lwa ṅwaha lwo lambedziwaho nga vha Murovhi Financial Services. Nahone ri tshi tou fhedza hoyu muwini a tshi wina u ḓo mbo ḓi luimba hanefha kha lwono luvhanḓa. Zwino u ḓivhadza muwini wa luimbo lwa ṅwaha roṱhe ro lavhelesa ri dziṱhanzi, vhaṅwe vha khou ṱalela kha SABC Plus. Nga ngeno phanḓa ri khou ṱanganedza business manager wa SABC Combo Limpopo, ndi vho Madikane Matila, ri vha vhidza vho MDK. A vha khou tshimbila vha vhoṱhe, vha na mulangi muhulwane wa MFS Murovhi Financial Services. Fhedzi nga nnḓa hezwo ri khou vhona hu na vhurumelwa u bva hanengei MFS. Kha ri mbo ḓi namba ri vha rwele zwanḓa. Vhathu vho lela vha. Ndi madekwana vhathu vhoṱhe. Enda. Over the past couple of years, the post-COVID agenda in the SABC has always been about finding collaborative ways to deliver on the best of the best, which is South African music, growth of the SABC, and partnering with businesses that see growth with the station. That is true. Rine vha Murovhi Financial Services ri khou takalela u lambedza Song of the Year. Ri tshi khou ḓivha uri Song of the Year ndi luimbo lune lwa ḓo lu khou mvumvusa vhathu. Ende ri a zwi ḓivha uri nyimbo kana luimbo lu ya mvumvusa, lu ya vha sendedza tsini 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 na Mudzimu kana vhadzimu arali vha tshi believe kha vhadzimu, lu ya fhodza. A si zwone kani? Zwino rine ri khou lambedza heyo ri tshi khou ḓivha uri hedzo dzi nyimbo vhone dzi ḓo vha mvumvusa vha miḓini yavho yo inshoro nga riṋe, dzigoloini dzavho dzo inshoro nga riṋe, ri tshi bva afha kha vha ḓe vha ṅwalise. From our business to Murovhi Financial Services, we always say congratulations. We see now that you're growing and you're increasing a number of the product on your stake. And for that, we say thank you as we head out now to the nominees for the Song of the Year category. Vhanangiwa Khevha. MDK. Okay, anytime now. I think one of the things, ladies and gentlemen, our listeners, that we want to do is also to send a huge shout out to Top T for being one of the sponsors. It was just omitted by mistake. Ri ḓo vha ḓivhadza zwenezwino hanefha uri vhanangiwa ndi vhafhio ngauri hu tonga mitshini yashu i khou ita vivho nga maanḓa hafha kha luimbo lwa ṅwaha. Ri khou vha ḓivhadza vho ramuzika vhe vha dzhenela hoyu mushumo zwa zwino, ndi havha vha tevhelaho vhane vho topiwa hafha kha Song of the Year. Ndi Newi Tshigubu Medley, ndi luimbo lwa Gusba Banana Malavhutanu, ndi luimbo lwa Thendelo Biligidi Gonyongo, JR Player, Racha Kill, Mizofil, na Sound Lucid Murei na Roxy a tshi ri mbilu yanga. Ndi havho vhanangiwa kha khethekanyo ya Song of the Year. A ri lavhelese uri muwini hu ḓo vha ufhio. Hey! Ndi nyana khou ḓo ṱuwa na tshiphuga fhethu. All right, best song of the year i khou ya kha Roxy Mbilu Yanga. Kariro Sonda Roxy! Vho vouta, vho vouta. Thank you so much guys for the support. Vhathu vhoṱhe vhe vha mvotela, ndo livhuwa nga maanḓa. Ndo livhuwa vhavenḓa vha hashu vhoṱhe, vhathu vha Sinthumule. Ndi Sangwe na Miriri Production. Roxy! A ri mufhululedze Roxy. Wow. Ndi zwihulwane hezwi vhathu ashu, ndi zwihulwane nga maanḓa. Zwo konadzea nga Murovhi Financial Services. Vho to vouta. Vho vouta, Vote vho dza hone vouta, ndi vho vouta. thousand na dzi thousands. Hey, ai Nga vho khetha ndi nnzhi nga maanḓa. Vho khetha, vho khetha. Zwino a huna mushumo ono itiwa sa vhe na ndivho na nḓivhadzo. Yeah. Vho brand specialist Rendani Mulaudzi vha ḓo ri ṋekedza nḓivhadzo dzenedzo na dzi ndivhuwo ri tsinisa na u pendela mushumo hoyu u ḓo vhuya fha Roxy. Hai, kha ri ḓo rwela mufumakadzi o ḓidina nga zwiambaro zwiswa zwanḓa vhathu vha Mudzimu. Ndi madekwana vhathu vhoṱhe. Ndi madekwana. Nṋe ndo ima hafhanoni phanḓa ndi khou ḓo vha fha dzinḓivhadzo, ndi khou ḓo vha livhuwa. Nṋe ndi khou ri nga murahu ha miṅwaha yo minzhi yo fhelaho ri sina dzitshima kha hoyunoni ṅwaha wa 2024 dzitshima dzo vhuya. Ndi khou ri kha vhathu vhoṱhe vhane vha vha hafhanoni nga ngomu, ndi khou humbela uri nga u tou ḓiṱukufhadza, ndi khou humbela uri vhathu vhoṱhe ri takuwe ri ime nga milenzhe, ri vhanḓe zwanḓa, ri lidze mifhululu ya u tou livhuwa uri dzitshima dzo vhuya. A ri takuwe vhathu, a ri takuwe ri vhanḓe zwanḓa, ri lidze mifhululu u sumbedza uri ro takalela uri dzitshima dzo vhuya. Dzitshima dza 2024 dzo tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa. Zwoṱhe zwe ra vha ri tshi khou lugisela musi ri tshi rwela ṱari dzitshima nga ṅwedzi wa Luhuhi zwo tshimbila zwo tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa. Ndi kale ri tshi khou lugisela dzitshima, vha pfhi na miṅwedzi miṅwe u sumbedza uri ndi kale ri si tsha kona u tou i amba zwavhuḓi. Fhedzi ri khou ri, ndi khou ri kha vhathu vhoṱhe vho naka nga maanḓa, vhathu vho ḓidina. Ndi khou livhuwa vhathu vhoṱhe Vhalambedzi vhe vha lambedza hoyunoni mushumo vha ita uri zwithu zwi itee, vha ita uri pulane dze Phalaphala ya vha i nadzo dzi bvelele musi ri tshi khou pulana u vhuisa Tshima 2024. Vhalambedzi vhashu ri khou vha livhuwa. Kha vhathu vha fhano Kalahari ri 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 a livhuwa, vho ri swielela uri ri kone u ita mushumo wavhuḓi nga u tou rali. Arali ho vha hu si vhone, zwiṅwe zwa zwithu ra ri ḓo vha ri songo zwi kona. Ndi khou livhuwa, a thi nga si tsha tou kona u amba muthu nga muthihi nga muthihi, fhedzi ndi khou livhuwa vhathu vhoṱhe vho ḓidinaho vha litsha zwine vha khou ita vha ḓa fhano ra vha ri tshi khou pembelela Dzitshima 2024. Ndi khou ri kha vhathu vhoṱhe kha ri dzule ro thetshelesa Phalaphala FM uri ri pfe uri Tshima 2025 i ḓo ḓa yo imisa hani, i ḓo ḓa nga ṅwedzi ufhio, hu tshi khou itea mini. Nḓivhadzo ndi ya uri musi ri tshi fhedza hafha kana ri tshi vala hafha, vhathu hu na zwiṱukuṱuku zwe ra vha lugisela. Vha songo ṱuwa, kha ri dzule, ri ḓo vha sumbedza uri vha khou ya gai. Musi vha tshi khou ḽa na kha Tshima ri na after party. Ndi a kholwa uri vhathu vho ḓa na maṱeki ane ra ḓo vha ri tshi khou tshina nga after party. Ndi khou livhuwa. A. Ro livhuwesa nga maanḓa Ro brand livhuwa. specialist Rendani Mulaudzi. Ri khou livhuwa vhathu vhashu, ri khou tama u dzhia tshifhinga hetshi ri livhuwe vhathu vhoṱhe vho dzhenelaho mushumo na u ri konḓelela kha mushumo wonoyu. Ri dovhe ri livhuwesa nga maanḓa na vhaeni vhashu vhahulwane vhe vha ḓa vha tikaho mushumo, ri sa hangwi Neḓorobo, ri dovhe hafhu ri sa hangwi na MEC, ri sa hangwi na muraḓo wa bodo ya SABC na vhaṅwe vhaeni vhashu vhahulwane vhoṱhe vhe vha vha tshipiḓa tsha mushumo hoyu. Ri sa hangwi u livhuwa inwi Terry the Big Dude, no tshimbidza mushumo zwavhuḓi nga maanḓa. Hai, kha ri livhuwe na Rofhiwa Ṋethengwe o no khou amba ra fanelwa nga miṅwenda nae o tshimbidza mushumo zwavhuḓi nga maanḓa. Nga tshino tshifhinga a ri ṱangane nga Musumbuluwo vha nḓilani 6 to 9 am nga ngeno. Vha ḓo ṱangana riṋe nga Musumbuluwo kha mbekanyamushumo ya Mufaro 9 to 12. A hu na ano ḓivha zwoṱhe. Musi ri tshi khou bva zwa zwino, kha ri mbo ḓi namba ri fhululedze ramuzika Roxy! Vhusiku havhuḓi, vhusiku havhuḓi, vhusiku havhuḓi.